Omwanche omorigererio Ndizi TV naende nigo chiaragire chinsa isato chia bono mogoroba chitariki nemerongo ebere na isano na isato chi'omotienyi o gatano na rimo omwaka bwe chibibere na merongo ebere na ebere. Ne ching'aki chingiya bono ekero ngokwarigania ase amayia ye chinsa isato erio ngomanye nararia aya nkwariganeretie ase enchera ere y'oboikeranu. Genderera gosangana intwe goetera ase ensemo ere ya Facebook na YouTube goetera Ndizi TV News, ase omotandao o Twitter goetera at Ndizi TV News, Naboigo ase ensemo eria ye website tonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gokomanyia amange amaya ye chinsa isato ase enchera ere y'oboikeranu. Erieta riane Evelyn Osero, oria tokobwaterana nere ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Mwanche omorigereria bono ngokwarigani tochake amaya ye chinsa isato korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase okong'usana na gose ensemo y'abamenyi b'ekaunti ya Kisii babeire bagokwanera okong'usana nokwo kogendererete koenekigwa egati y'omorwanereria bw'ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eye goetera ase ekiama kia ODM omosike Simba Arati Naboigo omogavana James Elphis Omalibo Nkwae ase keria babeire bakogikeria gose komomochia Simba Arati namang'ana aye yogoteba buna omosike o Nkwae nigo abwateranire namang'ana yoboibi bwe chibesa echio chirengete koreta amagenderero ase ecounty ya Kisii. Moriki oito Mildred Momanyi nabagakobwatia oroboti orwo ase enchera yoboikeranu na tiga toigwe aria twariganeretie. Magega y'oyokoboria ekerogo ki'obogavana goetera ekiama kia ODM Simba Arati gwatoka igoro y'amang'ana y'oborai aaria Kenyenya, nigo bono ensemo y'abamenyi korwa Gusii bamomochirie Arati ase engwana eyio. Igo nkumetie omosangerereko oba aaria Kenyenya, omo-CS oito noo arenge, na Mister Arati okorigia ekerogo kia Kisii County. Iga totagete gokwana bororo ase buna abang'ina ba Kisii County iga. Mister Arati, ekero ogotiana ase obosio bw'abanto ing'a abanto ntotachane, ing'o mogochia gotachana komo? Abanto ba Kisii iga bamanyete ng'o bagochia gochora omorai. Tiga kwee ekerogo otaraegwa, tiga gochaya abarai bakorire egasi engiya, tiga ongwake ore chiproject chiaye. Achiigore, akore nomorembe, agende. Arati kange ya ange yagenda aborie obogabana aria ase arenge aria noo amanyekanete tari Kisii. Kisii abagaka mbaroo bamanyete Kisii buna yamerete, buna yaansete, buna yaikire iga. Naende ekero omonto ogokora ekampeini tori korusia abanto bosongo oire bogirana. Tori korusia abanto aba bosongo aa oire bobasi. Igo ogotiga ababasi aria isiko agenda.